vaan pyhä esti isämaa. Teat maholen näin ja paha, monta joutsin kaottaa. Monta elus jättää maha, syntejiä lunustaa. Monta elus jättää maha, syntejiä lunustaa. Ohe joa ja löltä, makuistaitat sydäme. Sinun rippetahan peittää, makord niim se unene. Ema kompelkinni katta, lapset uksun rintsissa. Esti mult ja esti syytä, kes meid jõuaks lahuttaa. Esti mult ja esti syytä, kes meid jõuaks lahuttaa. Tere tulemast Türi valda! Terve pikk päev on olnud selja taga, täna kell 10 süüdati Albo vallas. Laulupeo tuli, ta on käinud läbi kõik omavalitsused, on kulutatud ära terve pikk päev. Kõik omavalitsused on omad head soovid kaasa andnud sellele neljale toredele inimesele, kes siis on lõpuks jõudnud siia. Tere tulemast! Aitäh! Aitäh! Tõesti, päev on olnud pikk, väga tore, väga sisukas, väga seiklusrikas. See päev algas väga armsasti ja rahulikult Vargamäel hiies lõkke ümber ringmängu mängides. See tuli sai kaasa õpetajalt head soovid ja sõnad ja õnnistuse. Ja juba alates esimesest vallast ja omavalitsusest, kust tuli läbi käis, kus tuld ka endale võeti juba esimest omavalitsusest, sai see tuli kaasa palju häid soove. Ja muidugi tervitusi kõigile, lõpuks veel eriti Türi vallale, kes te seda tuld täna öösel ilusti niimoodi hoidma hakkate. Seda tuld või eeti seda tõrvikut on täna puutunud võib-olla 500, võib-olla 600, jumal teab, kui palju inimesi. Kõik nad on soovinud tasakesi omas mõttes, oma soove, mis kindlasti täituvad, kui sa juba laulupeo tuld hoiad. Aga suurim soov, mida ka valju häälega välja öeldi, oli see, et olgu homme ilm ilus, olgu homme ilm kohe kaunis ja mingu see pidu kohe väga hästi. Ja ma usun, et enne veel, kui me selle tõrviku teile siin üle anname, Toomase käes siin üks väga sümboolne kingitus türikatele või türilastele. Päevakübar murumoorile Albust. Jah. Kus murumoor on? Anna volikogu esimehe kätte. Okei, aitäh. Valle pani selle kaasa ja ütles, et türikate käes on see kübar kindlasti väga heades kätes. Me loodame, et see kasvab veelgi suuremaks ja seda saab järgmisel kevadel hästi lapsed paitada. Jah, ja võib-olla isegi mahud pähe. Isegi mahud pähe. Nõnda. Järvama on nüüd kustumatult soe ja armas tükk selles kodumaa pinnas. Me oleme täna saanud taraskit, leiba, võid, kalja, mett. Meie jaoks mesilaste spetsiaalselt palutud korjata. Me oleme saanud kullerkuppe, kusas maranaid, mis iganes seal oli. Me oleme saanud armastuskirju ja meeletuid kiiduavaldusi ja ovatsioone. Nii et see omne pidu tuleb Türil kahtlemata vägev, sest selline jõud on siia tulesse sisse pannud tänase päeva jooksul. Et me ootame põnevusega. Jah, aga ma annan nüüd tule Alo kätte. Aplaus! Maa, ma olen pitsa kõne. Suur tänu! Ja enne veel, kui me tule teile hoiule anname, Alo juba Vätsal teadis täpselt, kuidas tuleb sisse juhutada. Tundmatuks autoriks jääda sooviva tundmatu autori luuletus, kuhu sisse on kirjutatud Türi vald. Ja mis jääb ka tundmatuks? Ja mis jääb ka tundmatuks? Mitte Türi vald, vaid luuletus. Autor. Autor. Türi vald on muusika,
ja õites lille laad. See on põngerjas, kes laulu enne lööb, kui huultelt tuleb ema. See, kus mööda Pärnu jõge tasaloksub paat, see, kus kaunid aiad suigutavad unelema. See on puhumise pill ja laulurahva koor, kus laulupiduliste rongikäigus kõige pikem voor, see, kus rahvast tantsitakse, tehes kehalist kultuuri, et su ärgas inge satuks vangi nõdra keha puuri. See, kus kool võib külapoisist teha targa põllumehe, see, kus lehmakari uhkeste on karjamaade ehe. Türi vald on põllumees ja Türi vald on muusik. Ta on hoitud lilleaed ja iidne metsik kuusik. Elagu Türi vald! Nii, Avo, kas anname tule üle? Nii, ja meil on teile siit poolt siis nüüd ette astumas kultuuripärl Anu Pink, kes oli ka hommikul tund süütamas ja ma loodan, et me saame kuidagi selle siia laternasse Toomase abiga. Toomase Alo abiga. Toomase Alo abiga. Seal ta nüüd hoiul on. Luban seda tuld hoida ja olgu tal hommegi rõõmu särada. Tõepoolest suur tänu teile tuletoojad. Ja mul on siiralt hea meel, et meie noor maavanem sai käia sellise päeva läbi maakonna. Ma arvan, et sa teadsid küll, mis Järvamaa on, aga pärast tänast päeva see pilt on kindlasti hoopis midagi muud. Ma tahan väga kuulda sinu suust, et Järvamaa elab ja õitseb ja läheb kindlalt edasi. Järvamaa elab, õitseb ja kindlalt edasi on palju suurem kui ta põhjad, et kõigust ja maakarjad võiks olla arvata. Väga tore. Toomas, mis sina nägid? Palju tore need inimesi, kes väga heade soovidega elavad kaasa Järvamaa laulu- ja tantsupeole ja saatsid oma parimad soovid koos selle tulega siia Türile. Ma vastan Toomas ees, kui toib, et oli küll, Toomas teab peaaegu kõiki Järvama töökodased, kus saab 19 padrunilt ja peenikest raakia. Ma tean täpselt, millest seda tehaks, seda tervikvõtt. Meie omalt poolt siis Siiri, kus oled? Siiri, et oleme püüdnud kõik teha, et homme oled sinus ilm ja et see tuli saaks siin laulupeol leekida täisvõimsuses kõigi oma heade soovidega. Ja me paneme õhtul viimesele tule. Praegu me viime küll siia kultuurikeskusesse, kus hakkavad kohe kogunema käsitöölised oma õhtuseks peoõhtuks. Ja ka kella 10 me viime tule kirikusse ja paneme te seal korralikult Johanssonide kontserdi saatel kuppama. Ja nii, tule ka kuidagi. Ah, siis tuli sai! Oh, ma mõtlesin, et peame tulgul hakkama tegema. Ei, tunne on käes on üks väike terve. Jaa, on.